Zwei. Hab ich das da oder hab ich das oben? Ich glaub eher, dass ich das alles oben hab. Okay. Ja, die Kräutertee mitnehmen. Ja. Ich lerne ja dazu, auch wenn es manchmal nicht so aussieht. Na, nehmen wir mit. Und dann mindestens mal zwei von dem mit. Und Holz kriegen wir dann eh, wenn wir unterwegs sind. Nur ein Verband. Ein Verband ist etwas zu wenig. Den nehmen wir noch mit. Na gut, gehen wir's wieder an. Auf ein Neues. Aber Gewappnet und bereit, Baby. Zum zweiten Mal. Nö. Wo is er? Na komm. Also die Autos lohnen sich gar nimmer. Na gut. Na komm. Lang zu, Junge. Wir werden schauen, dass wir den Wölfen so gut wie's geht aus dem Weg gängen. Was natürlich in dem Spiel eh net möglich is. Aber ich möcht ehrlich gesagt wirklich wissen, warum. Okay, minus 19 Grad. Dann is eigentlich logisch. Neu laden. Wisst, oder weißt, mit was ich aa net gerechnet hab? Dass die zweite Episode so umfangreich is. Und im Vergleich zur ersten is die gewaltig umfangreicher. Man gut, es is aa das Gebiet bei weitem größer. Ein Spiel ganz nach meinem Geschmack. Das Spiel nimmt di zwar für paar Sekunden an die Hand, eigentlich gar net. Nö. Es sagt zwar nur, schau, da is jetzt die Vorgab und dann hast du eigentlich im Prinzip alle Zeit der Welt. Aber wisst ihr, auf was ich aa schon lang nimmer geschaut hab? Was man mit dem machen kann. Weil mit dem geht ja aa irgendwas. Wart einmal. Schweindel. Wurscht. Wir brauchen jetzt aber trotzdem dich wieder. Und demnächst muss man unser Reh schießen. Weil ich glaub, ohne Reh werden wir net weit kommen. Ich speicher da nochmal drüber. Versteck. Ah, wir kommen gleich zu dem Versteck. Ich weiß, mein Freund, dass dir kalt ist. Bitte halt noch ein paar Minuten aus, hä? Müssen wir da nochmal zurück auf. So, wo sin die Verstecke? Kapier ich net. Ah, da. I've been looking for you. Das war's? Okay. Sehr überzeugend war das nicht. Ah, die haben wir verschossen, genau. Aber offen und ehrlich gesagt, ich dät mich sicherer fühlen. I can always use more food. Richtig, ich dät mich sicherer fühlen, wenn ma Was wollt ich jetzt sagen? Ich dät mich sicherer fühlen, wenn ma die Tür da versperren könnten. War viel lustiger. Wir werden das alles einmal mitnehmen müssen. Okay, da kriegen wir eh nix mehr rein. Okay. Jetzt haben wir da einer guckt da. Was ich aber noch nicht ganz kapiert hab, die Astrid hätte müssen damit rechnen, dass wir uns auf die Suche nach sie machen, nach dem Absturz. That'll come in handy. Das ist mir noch immer ein Rätsel. This'll come in handy. Das kapier ich noch nicht ganz. Das ist mir noch grad ein bissel ein Rätsel. Oder wollt sie den Will nicht in Gefahr bringen? Ich weiß es nicht, was in der Frau im Kopf vorgegangen ist. Kräutertee, sehr schön. Oder hat sie in dem Augenblick mitgedacht? Man weiß es nicht. Oh. Alle! Ah, i bin narrisch. I'm gonna have to leave something behind. Nein. Noch nicht, mein Freund, noch nicht. This stuff will come in handy. Yep. Sorry, dass i jetzt a bissel weniger sprich. Hope nobody needs this anymore. I glaab kaum, dass des noch wer braucht. In dieser Form der Apokalypse glaab i net. I could use this. I glaab, mir werren a paar Tag do That should do it. Hä? Let's do this. Geil. Guess I can add blacksmith to my growing list of skills. Jawohl! Let's hope I don't have to put this spear to the test. Mir müssen do jetzt sowieso ausseh. Geil! Aber mir müssen vorerst do außer. Weil i vermut mal, dass jetzt bald. I think I can use this. Das Spiel wird immer besser. Geil.